Nili tum news 24 karbiang lo channel kelang rat tumhan nali tumhan kardom pajiring lo si aprang si nili nali tumhan big breaking news nali tumhan baklai phan bori polon nili tum kedal ke dipu rong sopi mete karbi anglong rong sopi dipu rong sopi long silo bangso rong sopi long APHLC asong ahin pen kepatir pi pon pini bangso amai long sidolo bangso amai long pini no malom sopi na pinte bangso di malong mai cheng pon po mai cheng chaprang nili tum news 24 kelang rat tumhan nali tum karbiang long rat APHLC asong phan ko an ning che thedo APHLC asong amai phu mate non MP election mate MP kiling along kache pate dun mate APHLC asong ban kache toy dun jai kathara phan mate joning ti kathar phan alang litum hin pen ko an support mate ko an alang litum phan sai bangso sai mate alang litum ko an jakong pi unji bangso lam thang nili bangso asputam de APHLC phan ke kroya rada tum phani aning alolam kachini phan bori pon nili tom nilong ke person sonjoy injai do senjoy injai phan nili paklai phan bori pon po bang kwan bang phu kwan muluk tum se bangso amai long chetong ba prangsi nili paklai phan nili bori pon po ke person sonjoy injai phan nili paklai pon ji phan bori pon po bangso chatai long penang an asong penang an arat mate penang an karbiang long rat tum APHLC asong phan mate APHLC phan jakong ki pidunji mate APHLC phan jakong rang pidunsi banon ephong lok sabha election mate MP election ke donji panalang tum boring ponsi pilangan subang suri muluk bangso acha tai long mate dipu gobois feel long mate pathua klam long alang litum na chetong dulo sinili aplang si nili nangli tum han paklang pondep na phi pothon nili nangli tum han paklang thi mate kachini phan bori ponji alang litum bangso APHLC asong phan alang litum aning aro mate jai kathara phan ke support mate ke jai ka phan ke kroi ko an si kroi mang la pen alang tum ke haiji bukan si aning che thedolo aplang si nili kachini phan bori pon po aplang si nili tum lo injir tum ahin pen si aplang si ni mari tum hin pen si ni kachini phan bori pon po ni napelo nang tum bang Bukulia rong nagor pen nang litum bangso mai long nang chetong dun kupi ka matha si nang litum nang chetong la bangso party phaning ke hang ka support pen si ke bang bangso party mate APHLC asong haiji pu nang li ning ko an che thedo ning che the pik an non APHLC asong ban ka chetoy dun abang phu mata candidate abang phu kumar sar jai kathar korwang thu ente nang li pilo nang li ban puji APHLC asong phanong li ning ke haiji pu nang li ning che thedom Oh, chethe mata ko an che thedo cethe pekan lo. alang litum hin pan li rat aning arolam ne li chini pon lo alang litum hin pen ning che theu pu alang litum pelo nang ko puthot alang litum hin pen bangso acha tai long bani litum har chini pon po aprang se alang li hin pen chini pon phan bori pon nang litum ko nat pen se ba Litum terabasa pen. nang litum non APHLC asong pen ka che toy dun la kha jai ka thar alang haji pun nang li ning che Oh, ning che the bunte nang litum kopi ka matha pen si kopi ke mang pen nang litum APHLC asong phan nang litum support lo mate ke kroi dun litum ini ki cethe ke lo alang li jongsi none pong MP hai lo prote let la pen khani kang samdui pusi litum ning chi pathe na litum nang litum non ake hai APHLC asong ake hai jai ka thar me mai phu jai ka thar leng like mang ke siksidul pangtang nang ji article 24 mate hem prekang thim jar bir pen non long nang ji mangso pu thak nang li hin pen ko an ning che thidu alang le hai hang bek ji ma mate bangso siksidul pangtang bek ji ma nang li ning aro lam pilo puji nili ning the teng bangke alang li arona teng pen kroi pen ali hang bek ji pusi nili ning thelo nang li pen kalang sarla non MP kathar sarjong se kehailo polotangte six dura lam pencil lage nilitume rat karbi la pening long so khai an ke reng dok reng ni nai la pen ke MP sarjong se khai don lo polotangte sar kaneng je pen alam si akam ta pachun po alam ta pachun po keche ke bi aso phan ka bhotara list ta kang khan korang tu rat aning alolam nil tum news 24 kala rat tum phanali tum phan paklang polom mate chini bolong lo si puthoni liangko ka chini phan bori pon jipini bangso amaya long APHLC mate khaya phan ke kroi rat khaya joni longria joni longpada joni alang lum kaching hola joni APHLC asong phanaling tum support lo alang tum phan kroi lo tame angkoni li ka chini phan bori phuji bangso ahong jai lo mate bangso pathua klam long pedang an abang phu bang phitum nang chetong dun do bangso bang phu bang phiatum pen ka chetong dun riso jang tum same chetong dun aprang si ni lapuni pen si chini phan bori po acha ni nang litum dapen lo bang Jengkau pen. nang litum bang so mai long nang chetong dun kopi ke mang senang litum chetong kopi ke mang senang litum chetong APHLC phan pa hai vek nang ji putong nang litum ke mang ma matang te aka prek ke mang tong nang litum mat bang so mai phan kitchen Pahai vek ji phan si ke bang. nang lihin bat pi Pahai vek nang ji pusi ki bang lo jai kathar han
langsung candidate amen keson Jai Kathar. kata alang lihin panili tu macini pan bori pon nelo alang li bangso amai bangso patuak lam no alang pinana songjap poto mapan alang litum support amal tum han ke kroy dolo so angko ni liang ko pu sarpi sa pu tum sami bangso hong jai long chetong bangso patuak lam no ma chetong dondo alang litum han sami APHL sia song pan kwan si alang litum ning chet thedoma APHL sia song pan kwan si rap dum nunjima APHL sia song ko pi lokema bangso pathang ni lang ko rata tum hin panil ka chini pan bori pon ji aprang si nili tum ba pina ana bang pu bang pi tum ka chetong nang chetong dondo aprang si pinangan bang phubang pitung ni chetong do aprang sini li alang lim na chini pan bor pon po nang li kopi ke mang ma sedang na chetong do BCC tu nang tong la non epong election ke nang li kumat phansi vote piji na page la napit phansi vote pe po nang li kopi ke mang ma se napit pan vote piji piji mene ke ga tu ba tu nang ko la page pa ke la ke body nang ko me thang kal nang body nang ko kurang tu alang litum ben ka sini polo alang litum non epon kili ka hot bang ke alang litum KCR jam mate APHL se so ka jai ka thar phansi alang litum vote pi pus alang litum mang ko alang litum na hin pan sini polo angko puthor ni le alu ke dami phanta bori pon penang an arat atum bangso apathu klambong APHL si amai long penang arat atum nang chetong dondo alang litum hin anut pen ni ka sini pan ni bori pon je rada ninga lo alam non tudam lo punte non ke khai aning kipung ason si mandat nang naklo pini ason thot APHL si amai long penang abang photum nang chetong dondo prang si apu ni mali ban se chini ponpo ni nang li chobom ta mi ni fan nang pa 6 tak dan nang lihin pen kopi puje APHL si asong phan nang li ninga lo pon kopi ke puji kopi lo ke mang nang li bangso amai long kopi phan si ke mang lo mane APHL si asong long mate APHL si phan ke kroy si nang ke dun ma matang te Kalang lo ke kroy sina ado ni lo. non Direct nang po pian lo. kumat phan si vote piji Jai Kathar sarpan. jai kathar ke vote ki pilong arjan ko pilo chini Kisi. alang litum han chini polo alang litum han chini polo elo puthoni li bangso la munit aning alo lam mate munit atum ke kroy aram mate bangso arat atum ke kroy aram apthang ni li chini pon je elo non angko ni li karbiang long arat atum kangchir nai karbiang long arat atum kangchir la article 244 mate hempre kang thim la pende 6 sidul arona ajar bina implement back nei pusi pina arat atum ka chini tum do mate kimang pon do bangso 6 sidul aron mate 6 sidul apangtang nang ji bukemang pen bangso arat atum nang chetong dun si pini bangso pathuak lam long na bangso pathuak lam long alang litum nang chetong dun dolo se noni le ka prang sini le kang ko puthoni ka chini pon ji phanil bori pon ji bangso abang bangso ahong jai long pinang ana bang phubang phi thum ni le ka chini phan bori pon po nangli hin ban phi puji nangli tum kumna pes ni nangli than nangli kumna pes bang lo Ni dak di putar lang sope. di putara lang sopen nangli kopi ke mang pen se nangli dak nang Kaya farman mang khai pha non phong bang phukili khon nangli hin pen komat asong phan se vote piji la Jai Kathar phansi people. jai kathar man se vote pipo inte nangli alang li non vote ki thuri bangso arjan chini ma Oh kisi arja. isi arjan man se vote pisi jai kathar phan pahai nang po korban thu alang li tum hani le chin pon nang lim ben pipu je Oh nili pan ke ini ke ningarong pik lo jo labang so APHLC rally pi made bangso mai pi nang kedun long pot nili ladak dipu lumbayong pas mile chutiana la pi aspen la sinon ke khelong rikisu ngapolo la si anot tina karbi la peng lo so tum anta non ke ningi pung sike donang pu kaya sentiment long ria sentiment donang pu kusini lege kuang tu mane BJP Congress National Party ke lake kiche pan ho or ki party posi alang tum pan ke reject de nang pu non la ing long so party PSLC long si jakong pidu nang pu bang sini lege ki pugang tung mane nili ke ning karong ong si pini tame herek herak pen same emi thang tang ka pen same wang lu la pen inut bahini tum pan tame la puson si nang hang lo ta lang tum ta wang lo non wang bom lo la si ning arong pik lu la pen nang tum pan na choro lo la media abang khu tum pan tame BJP sarkar mate BJP aracharya song penang an kar benglong na cari polo bangso kacharya long penang an katikuk dulu pusi penang arat tum ning jepon pipi lo bangso katikuk ko pathak nang ka chinia tengke BJP ke chok che kupi lo nang li ben pilo bathan paklar nili bangke kichok chike nili ningar lo ke dollar bangke BJP lake ili tumasara pubom lo lake mane Bihari Bengali tumpan hor ki party posepu laso posi hemprek autonomous state ke lake BJP la